No dëser Manifestatioun vun de Schüler ass d'Madame Ministesch dozou bereet gewiescht, endlech op en Dialog anzegoen an huet d'Professeren de 15 November um Geesseknäppchen empfaangen. Där war den Dënschden um Geesseknäppchen dobäi bei der Entrevue Madame Minister an Enseignanten. Wat waren do Är Haaptandréck? Bon, deen éischten Androck, dat war effektiv, dass eng Partie Froen entweder guer net oder onkomplett beäntwert goufen. Och net laang eng Begréissung maachen. Ech hoffen, dass mer dat Zil erreechen, dass mer e konstruktiven Echange haut den Owend kréien. D'Taktik war do net schlecht gewielt. Et goufe jeeweils 5 Froen hannerenee gestallt, soudass et am Fong onméiglech gouf, e richtegen Dialog tëscht dem Froesteller an eben deem, deen d'Äntwert ginn huet, hierzestellen, wëll deen Ament deen, deen d'Fro gestallt huet, de Mikro net méi an de Grapp krut oder net méi am Grapp hat, fir eng kleng Réckmeldung opgrond vun der Äntwert ze ginn. Dir hutt geschwat vun der Dominante scientifique an ech hunn do Rumeuren héieren, dass ee kinnt déi ganz Dominante scientifique duerch goen an der Schoul, ouni Chimie a Physik gemaach ze hunn. Mir kréie jo ëmmer méi Lycéeën, déi eigentlech bis uewenhinner eng Offre scolaire ubidden am ES, an dass et natierlech schwéier gëtt, fir alleguerten d'Sektiounen och a méi klenge Lycéeën ze offréieren. Wäert et sécherlech drëm goen, fir eng Balance ze fannen tëschent enger Culture générale, déi enger allgemenger Houchschoulräif entsprécht, an enger Demande vun enger Spezialisatioun, déi progressiv opgebaut soll ginn, wou mer awer de Schüler e méi e grousse Choix wëllen zoukomme loossen. Der Kompetenzenevaluéierung liesen, dann erënnert déi mech iergendswéi un de Jargon vun der OECD. An dat schéngt mir iergendwéi e bësselche Copy-Paste, also dat, wat eis Schüler och nächstens wäerte maache mam Travail d'envergure. Dat ass dat, wat ech d'lescht Joer geduet hunn, wou ech mech an en, wou ech mech an eng Formation continue gemellt hunn. Mir sollten dann diskutéieren, wéi mär eis de kompetenzorientierten Unterricht giffe virstellen. An du hunn ech déi Fra vum BIP kuerz ënnerbrach, du sot ech, sot, Madame, Där misst eis am Fong geholl soen, wat de kompetenzorientierten Unterrecht ass. A si konnt eis ausser sou ganz vagen Iddien näischt Konkretes soen. Gott sei Dank hate mer awer am Plenum do e Kolleg, dee schonn zwee Joer an esou engem Groupe curriculaire matgeschafft huet. Do hunn ech hie gefrot, Firwat mells du dech dann heihin? Du misst am Fong geholl wëssen, wat een do muss maachen. Nee, ech hu mech heihinner gemellt, datt ech endlech mol gewuer ginn, wat mär do musse maachen an deem Groupe curriculaire. Dat heien ass esou eng Inzenéierung vun engem tragesche Scheitern. Ech spieren, ech spieren, dass hei versicht gëtt, Borges eppes duerchzezéien, wou en am Englesch spiert, de spiert, Dir wësst et net. Dass eng Reform iwwer den Enseignement eng Fro ass, déi net déi wuel d'Schoul un éischter Plaz ugeet, mee wou och nach aner Partner matschwätzen. An ech ka mer net virstellen, dass deen eenzegen Avis dee vun den Enseignanten ass. Et huet een dann och ëmmer als deen, deen um Terrain schafft, dann d'Meenung vläicht, dass déi Leit, déi déi Reform do ausgeschafft hunn, vill méi Erfahrung hunn, besonnesch Studien dofir ze maachen. Dofir wollt ech da mol eng Kéier kloer froen, Wivill Joer Schoul hutt Dir vu lénks bis riets gehat? Well ech wëll awer vläicht e Rappell maachen, wéi eng Demokratie funktionéiert. Eent vun den Haaptwierder, wat am meeschten Effekt herno hat, war d'Representativitéit oder och net vun den Enseignanten. Wat kënnt Der eis dozou soen? Bon, ech mengen, dat ass relativ krass, fir ze behaapten, datt 500 Enseignanten nit representativ sinn. Am Communiqué vum Ministère heescht et, déi hätten einfach esou sech gehoff an den Dialog refuséiert. Si hunn sech gehofft dorops hin, datt déi Ausso do koum, an déi Ausso war extrem krass. An do gesäit een ower och, wéi heiansdo kann esou eng Representativitéit no bausse verdréint ginn. An d'Ministesch huet sech driwwer gefreet, datt mer elo endlech am 21. Joerhonnert ukomm sinn a mer eis deene Reformen och misste stellen, well se wichteg sinn. Wéi reagéiert Där dann dorobber, well Der jo awer de Ruff hutt, éischter konservativ ze sinn? Mee wann elo well eng APESS enger sozialistescher Ministesch muss soen, wou bleift dee soziale Volet vun der Reform, da misst ee sech wahrscheinlech ower als Minister do Froe stellen. Wat mengt Der mat sozial an dësem Fall? Majo, konkret ebe just wat den Travail d'envergure ubelaangt, do besteet eindeuteg de Risiko, dass sozial besser gestallten Elteren d'Méiglechkeet kréien, fir eben hire Kanner déi Aarbecht ze bezuelen. Et sinn der 2.000, deene mir eng allgemeine Hochschulreife certifiéieren. Mir hunn, wann ech d'Note excellent kucken, 3%. Déi éischt Interventioun ass gesot ginn, mir wäre vill ze vill kuerz, d'Prozedure wären ze kuerz, et wär keng Zäit fir driwwer ze diskutéieren. Här Reding, een deen elo dobaussen nach ni direkt mat der Ministesch am Gespréich gewiescht wär, wat huet dee verpasst? Jo, ech mengen, deen huet natierlech verpasst, wat den typesche Jargon vun engem Politiker ass, wéi e Politiker sech uleet, fir ze lavéieren, fir laanscht d'Fro wa méiglech ze äntweren, fir wa méiglech vill Froe mateneen op ee Koup sech stellen ze loossen, fir dann déi eng oder déi aner penibel nit onbedéngt mussen oder och nëmmen hallef ze beäntwerten. Also ech streiden dat net of. Ech weess och, dass een en Iesel ëmmer nëmme ka bei d'Waasser féieren an dass e muss selwer drénken. Mee Kanner si jo keng Ieselen. An ech denken, dass een och muss d'Motivatioun bei hinne bréngen an heiansdo se begleeden. An dat ass jo eigentlech den Enjeu, Wéi kréie mer déi Schüler, eis Schüler, wéi kréie mer eis Schüler motivéiert? Villes an eiser Schoul staamt nach aus der Zäit, wou Päerd a Kutsch, wou Auto, Mënsch a Fliger niewenteneen auskomm sinn. Wéi awer jonk Leit fir en Aarbechtsmarché motivéieren, op deen all Dag 150.000 Frontalieren sech eraquetschen? Wourobber soll eis Schoul jonk Leit virbereeden? Matschwammen am Beruffsverkéier, sech afeedelen, ni ouni Grond ofbremsen, ni aus der Fil danzen, dem Clio keng Téitsche man. Ween et aus dem Stau glécklech op d'Aarbecht gepackt huet, ass ugepasst, formatéiert a cadréiert, huet all Kompetenzen am Kolonnefueren, Stousstaang u Stousstaang. Si mär eis bewosst, dass eist Land am Gaang ass, am décken Niwwel vun der Finanzkris mat Vollgas riichtaus an déi gro Mauer ze rennen? Si mär net am Gaang déi jonk Leit sou ze drillen, dat hinne fir d'Universitéit nëmme méi d'Sortie op der Uni Belval bleift, hei um Rond-point zu Remmerech? Oh mäi Gott! D'Schoul vum 21. Joerhonnert, dat ass geschwënn e Code auswenneg ze léieren, antippen, waarde bis ee gesot kritt, Code bon. Première, Bachelor, Master, Bologna léisst gréissen. All d'selwecht kucken, all déi selwecht Vakanz, Prêt-à-porter, Standardmooss. Leit, aus deenen hir Kompetenzen ee schonn am Précoce erausliese kann, wéi dack a wourunner se krank ginn, wéini se opfälleg oder kriminell ginn. Konsuméieren, am beschten ouni Mupp, ouni Skate, ouni Ball, ouni Fantasie. Dogéint wiere sech Enseignanten, Dokteren, Riichter, Forscher, Journalisten. Si wiere sech géint de Verloscht vum Humanismus, géint de Geescht vun der Upassung, géint de Konformismus, déi eng nei Form vu Barbarei ukënnegt. Wache gut auf, mein Freund, schon läuft der Strom in den Umzäunungen und die Posten sind aufgestellt. Nein, schlaft nicht, während die Ordner der Welt geschäftig sind. Seid unbequem, seid Sand, nicht das Öl im Getriebe der Welt. Wacht darüber, dass eure Herzen nicht leer sind, wenn mit der Leere eurer Herzen gerechnet wird. Seid misstrauisch gegen ihre Macht, die sie vorgeben, für euch erwerben zu müssen. Tut das Unnütze, singt die Lieder, die man aus eurem Munde nicht erwartet.